Pa nos ta un placer di haci esaki pa boso. Awe nos tin un edicion completamente especial pa nos ser conoci un tiki mas acerca kico tur nan ta haci akinan na Cas Marie. Feliz mainta, mi colega Xiomara, den nomber di Smith Dollars Coffee, nos kier desea bon bini. Welcome. Feliz mainta, moro moro, bon dia y nos tin hunto cu nos manera tambe nos yama un feliz mainta, moro moro. Elisa cu tambe tambe ta acompaña nos den nos apertura e mainta cu nos a dal nos coffee, pero Ivana a dicidi ta dal un break rato, Ah, cu rato dal un ta break. dal dos coffee mas di Smith Dollars cu ta acompaña nos tur mainta. Y manera pa menciona, awe nos ta for di Santa Cruz, dushi asina aki na un Cas Marie Mamatis cu ta duna nos e welcome asina caluroso di esnan tambe cu ta bishita. Aki rato nos ta conversa cu Elisa. Cas Marie Mamatis cu ta bo ta sinti echt un ambiente familiar, Fantastico. Hogareño, ta echt hopi dushi ta akinan. Si, despues di un par di. E, por cierto, e awa ta loke bo ta traha koffie cu ne, no? Bo tene Claro, cuenta no, pero cu awa mas desde di la que rato asina. Bo sa cu dal awa mainta tempran ta miho cos. Despues bo dal tur cos, pero bo tin dal bo glas di Balashi cocktail prome, despues bo ta bay peres. Babi se bon, Balashi cocktail. Ivan gusta parti, bo ta biba dilanti di fabriek di Balashi cocktail. Basta despues di tin un par di tempo ta pasa dilanti cu nan bo ta wak e cas, dus wow, e ta mustra mas bunita mes, pero ora cu bo drenta, e ta manera drenta un lugar mas peaceful. Hopi, hopi nice, e vibe cu ta tin, e vibracion como asina di tremendo color, e hende grandi nan cu m'a topa cu nan caba, no, hende grandi no, adulto mayor nan cu m'a topa cu nan. Dus, pa bien, hopi nice, hopi, hopi nice mes, kiermen awe nos bay comparti e sentimento aki cu bo. Si, Elisa, ban yama bo feliz mainta pa asina aki rato nos sa cu nos tambe tin tur nos invitado especial rond e tema tambe di Alzheimer, pasobra ta luna tambe cu nos ta recorda cu nos tur, cu Dios kier, nos yega un edad un poco mas halto y si salud ta duna tambe ta bon, great, y si no, nos tin, por ehempel, un Cas Marie Mamatis akinan pa yuda nos tambe y nos sernan keri. Elisa, danki pa acompaña nos. Masha danki. Mi nomber ta Elisa Maduras. Mi ta di activiteitencoördinator di Mamatis. Y pa nos ta importante pa tin conversacion aki nan, den luna di Alzheimer Awareness. No solamente pa duna awareness na Alzheimer tambe, pero dementia in het algemeen. Y manera Xiomara ta bisa, nos tur lo por bira grandi y e kans ta aanwezig cu nos ta haya Alzheimer. Dus e ta e manera cu nos ta brinda e amor y cariño pa esnan cu lo por haya Alzheimer. Si. Hey, hopi nice, man. Nos conoce Cas Marie na Savaneta, aki nos tin esaki Mamatis. Tin un diferencia entre nan dos? E amor y cariño ta keda mescos. E nos ta brinda actividadnan creativo, tur nos innovativo, dus esey ta keda mescos. E unico cambio ta cu akinan nos tin esnan cu ta in de beginfase di nan dementie. Dus e tin net un andere aanpak, pero e amor y cariño ta keda principal. E atencion tambe ta un cos. Y esey ta bunita tambe. Y e support cu nan ta duna, Ivan, na famia nan esey tambe ta hopi importante. Hopi bes esaki ta un lugar caminda no solamente bo ser keri ta bin pasa full un dia akinan, disfruta di diferente actividad, come cu otro, socialisa, Ivan, pero pa famia nan e un seguridad, e un trankilidad cu nan ser keri ta den un bon man. Si, y esey tambe nos tin hopi cu momentonan cu nan ser keri akinan, nan tambe por tuma momento pa nan mes tambe, algo cu tin biaha nan a perde, pa basta un tempo, door cu nan tin cuido pa nan ser keri, y e ta un momento pa nan haci algo pa nan mes tambe, pa descansa of pa traha sin tin e constant preocupacion pa nan ser keri, si. Y esey ta hopi importante, Ivan. Ora bo tin un ser keri, por ehempel, den diferente fase di demencia, bo kier pa bon cuida, cu amor, cu cariño, cu pasenshi, cual ta rekeri hopi pasenshi, y aki bo ta cu personal di ora nos yega, e welcome bo ta haya, Ivan, bo ta sinti bo echt na cas. Y asina nan ta welcome tambe tur esnan cu ta bini akinan, cu ta pasa full un dia aki na Cas Marie Mamatis. Hopi dushi di bera, ma Ivan a bisa bo por drenta, bo ta sinti e sensacion di paz, di trankilidad inmenso. Exactamente. Ami ta gusta di envia bay diferente cu mi preguntanan. Di con a scoge e color aki pa e cas aki? Especialmente e parti pafo, e shinishi, Pa converti bira den un color unico cu den cu ta mas geel cu otro. Dicon esey? E shinishi ta algo trankilo, pero e paden echt einan nos a pensa hopi about e colornan, pasobra geel ta duna un energized feeling y esey tambe ta importante pasobra esaki ta e kamer unda nos a haci diferente obranan di man, dus ta importante pa e toch nan ta mas actief y e den un kamer unda cu ora cu hende sinti su mes malo of e ta overprikkeld, overstimulated, e por bay ey den unda e kamer ta blauw, lichtblauw, ta duna mas un efecto calmo. Anto asina toch nos ta pensa hopi pa e colornan y e ta algo cu tambe ta haci nan alegre tambe. Dus nos ta tene hopi cu nan ta echt gusta e colornan ora cu nan drenta, si. Anto esaki mi ta bunita loke Elisa bisa cu kidenan ta un nan ta haci e parti craft ke men nan ta traha hopi cos riba e mesa. Nos tin algun piedranan, no ta piedranan cualkiera, Ivan. Nan ta si bo wak bon, nan ta pinta, nan ta colorido, nan ta bunita, nan ta creativo. Esaki ta di e mes esnan cu ta bin akinan na cas Marie Mamatis, corecto? Si, corecto. Hopi biaha hende ta pensa ora cu hende tin Alzheimer of demencia cu nan no por haci hopi cos. Esaki ta demonstra cu nan por haci hopi ainda cu e pasenshi y cariño y pa keda stimula nan. Anto hopi biaha tin biaha door cu nan a tene hopi biaha bo no mag haci esaki, bo no mag haci esey. Ora cu nos a sinta cu nan y toch motiva nan, bo ta wak cuanto nan por ainda. Y ta duna nan un sentimento dushi tambe cu ainda nan por demostra cu esey nan por haci bon. Tin biaha ami nos a haci algo, anto e uni nan, bo ta wak nan caba cu e cara feliz pa nan demonstra ami cu nan si sa con e ta. Dus biaha pasa nos ta trahando un obra di man, un toolbox, anto mi tabata struggle un rato cu un parti di e toolbox, anto un hende homber cu tabata carpinter a bin yuda mi, anto e ta carpinter. El a haña e malesa, pero di paden ainda e ta e carpinter einan. Dus, sí. Anto e mesora e por take over y despues ora cu su famia a bin, proudly, cu orguyo el a conta nan cu el a traha e toolbox. Pero kico esey ta bisa bo? Ora cu bo, ora cu bo nos ta tene e bunita storianan aki, e ta duna mi e pensamento cu na cas, ora cu e, e, e. E famia, ruman, e tio, omo, e tanta ta na kas serka nan, serka su famia, lo ta bon pa e sigui dunele e toolsnan aki pa nan traha. No solamente warda pa ora e ta akinan so pa hasié, pero ora e ta na kas tambe. Sí. I p'esei tambe nos a purba den e guia demostrá famia tambe lokual nan a hasi pa e tòg hasi nan aware tambe di tur lokual nan por ainda. So tin biaha nan ta pensa ora ku nos tene den e intake e persona no por hasi nada mas. E ta importante pa demostrá e famia einan kuantu nan por hasi ainda i tin biaha e e hobbiesnan, manera di bisa, ta kambia. E interes ta kambia, anto ta hopi importante pa nos comparti cu famia tambe locual nos ta wak, pero nan por sigui cu ne na cas tambe. Claro, claro. Esey ta, esey ta e cosa. Esey ta, p'esey nos ta papia esaki, pasobra ora cu e persona bay cas of e, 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 e bo ser keri cu ta akinan bay cas, sigui dun'é e toolsnan. Lag'é sigui pinta. Anto bo mester keda sorprendí tur loke ke por hasi. Anto cu hopi biaha bo ta bisa, no, miho mi lag'é einan ketu. Hopi, hopi nice. Si, y meet them where it's at. Paso tin biaha Ban bisa nos a tuma un yuda yuda den kushina, kushiná. Por ta nan no por hasi henter e kuminda, pero e proseso di e kuminda, pero si nan por hasi, ban bisa kòrta di e berdura òf ya e schillen di e aardappel. Bo sa sierto kosnan asina. Dus ègt e ta importante pa wak kiko nan por ainda i sigui riba esei en bes di keda Confronta nan cu locual nan no por mas. Sigur sigur, mi ta mira nos amiga Sabrina tambe ta sinta akinan di Centro di Memoria, sigur e lo bay splica esaki aki rato, con importante esaki ta pa mantene bo memoria den den movecion. No solamente pa esnan cu ya a yega den e stage ayi, pero sigur nos mes, nos tambe ta bon pa siña di e tecnicanan aki pa asina ki mantene bo Al dia ku bo ta bai tuma hopi tempu pa promé ku bo yega den e fase di Alzheimer. Sí. E ta hopi importante pa trece concientisacion, pero tambe pa guia pa famianan, pa hopi bes e tema akinan ta nobo pa hopi famia, no sa mucho di dje, y una bes cu bo yega akinan, nan mes ta guia bo tambe, sea ta manera bosonan a menciona caba Elisa y Ivan, sea bo ta haciele na cas, unda cu e persona aki bay den su A kren nan sa ku e por. E por hasi hopi kos ainda pero tin ku keda motiv'é. Mi ta kere tur hende mester riba mesun liña, Elisa, p'e ora ei e por haya e mesun guia, e mes un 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 forma ku bosonan ta trat'é e haya na kas tambe. I no ora e yega kas bo bisa e no bai sinta, anto bo ta bai wak televishon henter dia. Un ehèmpel. Pero siendo ku e persona por hasi un tiki kada bes, un tiki, un tiki mas, i atrobe esei ta yud'é tambe pa no pèrdè e abilidat. Anto ta kinan, ora e ta kinan so e ta hasi sierto kos, anto e ta na kas e no por hasi nada, siendo ku e por, pero mester hopi guia si, amor, kariño, i loke mi ta kabi menshoná, hopi pasenshi. Nos mester pèrdè pasenshi ku nos sernan kerí. No. Esei ta bèrdat. Esei hopi ta pasa, no? Nos ta pèrdè pasenshi. Sí. Sí, ta hopi, ta hopi biaha. E ta hopi importante detaye. Aki rato tambe, Elisa, nos por haya un un guia tambe kon bo ta bien bin na aanmerking pa yega kinanan. E famianan ku ta wak awor aki ta bisa, okey, mi tambe lo kier pa mi ser keri bin pasa ful un dia kinanan. Pasobra e idea tambe ta ku rònt di Aruba ta bai tini pasadianan pa adultonan mayor pa asina aki aliviá atrobe esnan ku ta kuida sernan kerí ku ta kuida nan nan famia ku nan por tin un kaminda ku nan ta sigur atrobe ke ta bon kuidá pero tambe tin alivio pa e famia un rato e drùk ku nan ta haya hopi bes. Ke men nos nos por haya por ta awor ke Melissa ke splika rápidamente kon esnan ku kier bin kinan por hasi. Sí, e proseso dor ku nos ta un kas ku ta ègt dediká pa hendenan ku tin demensia, e ta importante pa tin e diagnose. Anto esaki por wòrdu hasí via Sentro di Memoria. Ora ku nan tin e diagnostik, nan ta bin traha un sita akinan, anto nos ta sinta ku nan i nos ta kanda e kaminda ku nan. Entonces di e forma ena tambe ta e ora por bini aki na Cas Maria Mama Tis. Sí. Esei ta hopi importante pa bo sa cu un diagnostico des e prome cu tin cu haci ta bay e ora un huisdokter, corecto? Sí. Elisa, anto djey nana e proceso Sí. ta cuminsa cana pa asina bo por bini of yega na na Sí. e peticion pa bini aki na Cas Maria Mama Tis. Sí. Alright. Ewel esei te Ivana, Esei aki rato te. nos ta bay haya Esei mas te, hopi informacion. mas. Sí, nos ta bay haya hopi informacion manera cu nos a menciona, paso full e programa aki ta un edicion special cu nos ke dedica na full e luna akinan di Alzheimer, paso ta hopi importante pa hunto nos tin informacion corecto. Ora bo tin informacion corecto Ivan, bo ta tuma bon decision, bo sa con pa trata cu e tema, Tur esaki ta locual cu awe nos e brinda durante di e show. Sigur, sigur. Prome cu nos drenta den e pausa, mi sa cu boso ta custuma cune. Kico ta kico di nos tempo awe? Awe nos tin un dia completamente cu solo. Cielo ta blauw, masha leu leu tin poco nubia ta pasa debi cu humedad den nos den nos region ta hopi abao. Esaki ta haci cu e no ta yuda forma nubianan cu bo nos por haña nos por haña un tiki yobida. Pero sinembargo ta mustra si den curso di mañan pa diadomingo lo tin un poco mas humedad cu aki aya kisas por tin un tiki yobida. Sin mas, cuida curpa p'e calor, nos ta bay den un break y nos ta bek djis aki rato cu. Aki rato nos ta bin bek, Sabrina ta na beurt. Aki rato nos ta bay ta duna bo, ta na beurt. Nos ta bay pa Sabrina beurt pa beurt. preparao. Awera aki rato nos ta bay conta bo un tiki mas di Centro di Memoria tambe. Nos tin mucho mas. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Meneer, ta kiko bo ta bisa ku nekinan? Homber, juffrouw, kabi kumpra e outo aki. Mwah! Pero, manera con e gainan ki ta core cu nan garoshi, bo no por confia. Pa bo ta cansa bo cabes tanto asina ki aki nana no. Laga Guardian Group bai e extra mile pa bo cu nan seguro. Mira aki, nan tin seguro di auto, bo ta shop sin stress. Olo? Claro! Guardian Group lo bai e extra mile. Awor den tur esey no, con lo bai inga tur cos den auto? Directo awe for di Cas Marie Mama Tis akinan den pueblo di Santa Cruz. Hopi dushi bo sa e ambiente cu bo ta haya akinan di trankilidad. E hendenan amabel, e smile ku bo ta haya ta drecha bo dia. I asina nan ta risibí tur esnan tambe ku ta bin pasa ful un dia kinan na Kas Marie Mama Tis. Huntu ku nos, nos a anunsiá un ratu pasá Sabrina ta huntu ku nos di Sentro di Memoria. Sabrina, e tema kinan nos ta keda trese konsientashon, keda trese informashon. E ta hopi importante pasobra asina ei nos ta eduká nos mes, nos ta hisa un tiki mas di loke ta e enfermedat akinan, Alzheimer, ku nos tur. Tarde of tempran nos por haye, no tur hende kisas lo hayele, un of no, nos un sa shownan, pero loke tin mañan nos un sa. Esey ta Papa Dios so sa, pero importante ta cu nos tin full un plataforma diseña y traha caminda cu tur hende ta traha riba e mesun richtlijn, Sabrina. Bon dia Xiomara, bon dia tur hende. Sabrina, contami un poco mas ki momento nos ta yega na Centro di Memoria y kico tur ta bay worde haci ora cu persona yega cerca boso. Wak, pa yega Centro di Memoria ta mester pasa prome na dokter di kas ku ta eigenlijk e eindverantwoordelijk ku e problema di memoria of si ta un posibel demensia kaba pa guia. Ora ta haya verwijsbrief di Centro di Memoria ta bon pa pasa na Centro di Memoria pa asina nos por duna e prome sita ku e case manager. E case manager ta mane un trahadó soshal di demensia ku e ta bai hasi su pre-screening pa wak si un persona ta lubidando, for di ki tempu esaki ta pasa, hasi pregunta na familiarnan. Dus ta hopi importante semper Pa un familiar ta ei presente ku konosé e persona. Despues ami komo e sikólogo ta hasi tur e tèstnan neuropsikológiko pa nos tèst e diferente áreanan di e selebro na unda e daño por ta. Tambe e ta bai na e speshalista, sea e geriatra si ta hende grandi 65 bai aña bai ariba Òf e neurólogo 65 aña bai abou ku tambe nan ta hasi nan sondeo, nos ta manda e persona hasi sea un CT scan òf un MRI pa nos por rule out ku no ta algo otro ta hungando un ròl i tambe laga e persona saka sanger pa asina tambe wak kon tur kos ta bai den e kurpa. Despues nos ta bespreek tur e kasonan, anto si tin un demensia anto e ora e persona ku familiarnan ta haya guia mas ekstenso den kiko ta e demensia, ki tipo di demensia, kiko por ferwagt, kiko por tene kuenta kuné. I tur esaki bosonan ta traha mi ta imaginá huntu pa e prosperidat di e pashènt, pa asina aki sa unda e ta pará, kiko tur ta pasando kuné, kiko lo bai pasa, pero naturalmente nos niun no sa kiko lo bai pasa, pero si por guia e famia pa asina aki e e persona aki por tin un un trankilidat ku famianan ta komprondé kiko ta pasando kuné. Pasobra rato pasá mi ta papia di e parti di pasenshi, pasobra e enfermedat akinan no ta kai mesun kos pa tur hende. Tin hende ta bira trankil, tin hende ta bira aggressive. Ke men famianan mester tin hopi informashon, i informashon korekto, no eroneo, no mitos, di loke ta enfermedat akinan. Korekto. I foral ta importante pa nan sa ku anos tin ku adaptá na e situashon di e ser grandi ku demensia i no ku anan tin ku adaptá na nos. Hopi biaha nos ta ferwagt ku e ta meskos ku antes, siendo ku e tin un demensia, e tin daño den e selebro, dus e ta mesun persona físikamente, pero den e selebro tin hopi kambio. Dus anos tin ku hasi e switch ei pa por adaptá na nan situashon aktual. Tur e preguntanan ku famianan lo tin ora ku nan ta seka bosonan, bosonan por yuda nan ku esaki, guia nan, òf kiko ta bai ta e next step di su esaki. Por ehèmpel, e preguntanan ta bin di biaha kuné, Mi kier pa e bai, por ehèmpel, un pasadia. E lo ta posibel den su, den su, ban pone, e stage ku e ta, e ta posibel? Bos ta rekomendá esaki? Tur esei bosonan ta hasi tambe huntu ku e famia? Sigur ku si. Esaki yama un nazorggesprek. Anto nos ta duna no solamente informashon di kiko ta e tipo di demensia, pero promé ku esei nos ta puntra nan van, bo a bai seka dòkter, e speshalista, kiko dòkter a konta, pasobra nos kier wak si nan a komprondé promé kiko nan sa pa asina nos por sigui spel derop in. Pero tambe nos ta geef aan van kiko por, dus si e persona ta mobil ainda ku e por bai un tehuis òf un kas marí. Of si e tin un demencia, mane un Club Kibrahacha of otro luga cu no ta pa persona cu demencia e ora no, dus nos ta dirigi nan mihor na un Cas Marie cu ta mas specialisa. Pero no solamente nos ta duna guia na famia, pero tambe nos a cuminsa duna guia na e privé tehuisnan cu tambe mester di hopi informacion pa cu e personanan cu nan ta guia cu demencia. Y vooral si nan ta bay ta den un, por ehempel, un pasadia, etcetera, nan tambe mester ta na altura di e situacion di e pashènt e momento. E di situashon den ki atrobe stage, den ki fase e ta, su demensia ta hopi amplio. Esei hopi hende kisas no sa, nos ta papia kisas di un tipo, ta hopi tipo tini i e e forma kon e ta yega kada persona atrobe ta diferente. Ningun no ta mesun kos, Sabrina, pero si loke nos por hasi ta duna hopi informashon, duna guia. P'esei ta importante pa famianan huntu ta den esaki. No un dos miembro di famia so, pero tur hende ta riba e mes un caminda pa guia nan ser keri. Pasobra si cada un ta bay manehe di diferente forma of trate di diferente forma, en bes di bo yuda ta mas daño bo ta haci. Sigur cu si. Hopi bia nos ta bisa, un mama por cu dies yu, pero tin bia dies yu no por cu mama. Y hopi bia nos ta wak cu tin familiarnan of yunan si por, tin hende cu no kier acepta e realidad di e malesa. Dus p'esey nos ta keda boga Pa zoveel mogelijk famia bin t'ei presente, vooral ora tin un demencia pero tambe ora no tin un demencia pero cu e por bira un demencia pasobra nos tin algo cu yama mild cognitive impairment cu no tur hende tine e demencia awo pero nan por desaroy'e door di factornan di riesgo pero ki ta pasa ora nan scucha mi no tin Alzheimer awel e ora tur cos ta bon of mi tin demencia vascular con tal cu no ta Alzheimer dus Tin hopi manera pa bisa, tin mas ku shen diferente tipo di demensia. Dus e ta hopi importante pa e informashon korekto yega na e familiarnan. I si bo tin por ta duda ku e persona aki lo ta drentando den fase di demensia di tur e tiponan ku tin, òf kualkier otro problema, mi ta bisa di e salud mental, bo tin ku bai chèk esaki. Pasobra hopi bes tambe un diagnóstiko na tempu, Sabrina, ta duna bo un tratamentu tambe adekuado. Ku ta pas pa bo i no ora bo ta laga e problema bira mas grandi. Hopi hende ta wak e komo un sentensia di morto, pero e no mester ta. E ta un chèns pa por prepará tambe pa futuro i pa manera bo a bisa haya e mihó tratamentu posibel, e mihor guia posibel. Nos ta ei den ful e proseso. Huntu ku Gasmarie nos ta duna hopi charlanan na familiarnan. Dus nos kier mas konsientisashon pa ful e pueblo di Aruba pasobra Tin ègt hopi mester di informashon. Sabrina, sigui trese esaki dilanti na un manera ku mi ta bisa pa nos trese informashon ku na Aruba a konstatá over di sinkuenta aña persona ku ya kaba ta ta wòrdu diagnostiká ku demensia. Atrobe tin hopi tipo pero esaki ta algu ku nos tin ku kuminsá pensa riba dje ku nos komunidat, nos lifestyle, e forma ku nos ta bibando. Nos tin ku frena un rato wak kiko ta pasando. Pasobra un persona por ehempel di sinkuenta plus ainda ta supos di ta traha, di ta kontribuí na tur e e belastingnan ku tin, di tambe ta kontribuí na e parti ekonomia di Aruba. Anto si ya na edat ei ainda relativamente yòn ta sufri di demensia, nos tin ku para kete un rato e ora anto bai bèk bisa kon nos ta bai hasi frena esaki. Nos sa ku ta inevitabel pasobra tin e faktornan di riesgo, Pero tin kosnan ku nos mes por hasi pa asina aki nos no yega e nan den un edat asina tempran. Korekto, i no solamente manera nos tin e demensianan, pero ku hopi otro kosnan ta afektá e selebro, i si e afektá e selebro i daña e selebro i selebro bai atras, esei ta letterlijk demensia. Dus ku tin brain failure dor di diferente faktornan. Memoria ta un di e problemanan, pero tin hopi otro problema ku por wòrdu kousá dor di Problema ku oido, foral den hende grandi, 7% di e personanan ku tin problema di oido tin mas chans di haya demensia. Hende ku por ta no a òf kaba skol òf no ta stimulá e selebro kontinuamente, manera Elisa tabata bisa awor, e ta bon pa laga nan hasi lo mas hopi posibel ku nan por, pasobra si nos kita kos for di nan, nan ta bai hopi mas lihé atras. Pero esei tambe ta konta pa nos ku nos ta saludabel di den nos selebro. Nos mester keda stimulá nos mes, no isolá nos mes. No usa dimas alcohol, cigaria, drumi na tempo, e tipo di cosnan aki cu nos ta pensa ta cosnan chikito, pero esey ta e cosnan cu ta haci un, cu ta yuda preveni y ta duna mihor beneficio. E lifestyle, no? E lifestyle ta hopi importante. Tur cos den exceso ta problema. Y por ta bo no ta wak awo, pero bo ta bay wak un djis aki. Y ora mi ta bisa un djis aki, imagina bo 50 plus, 50 plus ya bo ta cuminsa mustra señal caba di di demencia. Esaki ta algo cu nos mester echt bati e bel, mi ta bisa trobe, pasobra esey ke men cu nos lifestyle na Aruba no ta esun corecto, Sabrina. Corecto, tin hopi diabetes, tin hopi stroke, tin hopi demencia vascular, tin hopi hende cu ta haya sla na cabes, tin hopi hende cu no ta check nan oido, nan bista, cu no ta bisti e bon zapato cu por cay, kibra heup, bay hospital, haya un delirio. Dus tur e cosnan, medicamento, tin hende ta usa asina tanto medicamento y tin bia nan no sa pakico nan ta. Nan no ta wak y lesa side effectnan di cada, bo sa cu cada pil cu bo haya, vooral cu si no ta natural, nan tin side effect di nan. Pero hopi hende no ke tuma tempo, ay mi ta bay lesa full e papel largo y nan. Den dje e ta para e riesgonan cu tini. Korekto. Anto hopi bes nos no sa e uso largo of abuso di e mesun medicamentonan ki por pone cu bo por haya, entre otro, deramenan celebral. Bo ta haya atacanan. Hopi cosnan ki hende no ta para keto y lesa nan, Sabrina. No, pasobra nos ta wardando pa e cos no pasa cu nos. Pero nos tin cu pensa con nos por preveni en bes di warda pa un cura, en bes di warda pa Dios libre mi haya un demencia. No, ban haci algo awo, pero nos tin cu haci efe yong. Nos tin ku traha awor aki, Shona. Ora mi ta papia di awo, like awe. Awe ta un bon dia bo kuminsá. Ai no, mañan, afo ya. Bo sa, e dicho tambe ku hopi bes usa, pero di algu mi tin ku muri. E ta korekto. One life to live. E ta korekto, pero e no korekto ta ku si bo ta na bida, bo no mester sufri asina hopi promé ku bo bai. Pasobra e ta un sufrimento pa bo, e ta un sufrimento pa famianan, e no ta nada placentero. Enton p'esei awe nos kier dedica na trece concientisacion, nos kier dedica na trece prevencion. E concientisacion ta hopi importante pasobra nos kier pa tur hende pone nan granito, nos tur hunto pone un tiki, nos ta yuda otro. Y atrobe miho bo sa cu bo no sa. Pasobra hopi bia ta dor di falta di informacion Sabrina, nos ta haci foutnan of nos ta haci daño na nos mes sin sa. Asina mes, wak, si nos no sa, nos no por hasi mihó. Pero nos si nos sa mihó, nos tin ku hasi mihó pa nos mes i pa nos sernan kerí, pa nos yega un edat eksitoso i no ku tantu mankement, ku no tin problema. Kalidat di bida e ora. Korekto. Bo por bo por bo por yega edat halto i bon di salud, pero bo tin gusta traha awo si. Bo no mester bisa, ay no, mi ta bai wak ora mi bira mas grandi. No. E ora kisas bo ta poko lat. Bo tin kuminsá traha awe i mi ta bisa pakiko no? Un healthy lifestyle ta yuda bo pa asina bo por bai e añanan ku ta bin bo dilanti, bo ta fuerte, bo no tin tantu problema di salud. Tur e kos bo tin ku pensa. Nos ta papia kinan di un problema, pero e kurpa por duna bo mas problema. Hopi hende ora nan baha ku penshun, e ora nan ta kuminsá bai atras I nan ta mas. disfrutá di tur e añanan ku bo a traha. Eksaktamente. So ban ban ta hopi mas konsiente i mester aktua awo. Korekto. I doesn't matter ki edat. No. Djis kuminsá awo. Mas tempran, mas mihó. Paso einan bo ta wak tambe kiko abo a invertí den bo mes. Abo ta bo invershon. Bo tin invertí den bo mes tambe. Sabrina, danki pa kompañá mi awe den nos edishon spesial awe. Bibi direkto for di Cas Marie Mama Tisa kinan den pueblo di Santa Cruz. Nos ta asina agradesido ku ful e luna kinan nos ta selebrá, nos ta rekordá ku nos tin sernan kerí ku kisas ta pasa dor e momentu aki. Pero nos tin hendenan manera Sabrina, nos tin manera Cas Marie, Mama Tis, nos tin nos profesionalnan, e mantelzorgnan, tur cu ta haci nan best, hasta famianan cuminsa cu ta haci hopi nan best, cu pecha af pa bosonan y pluimpje pa bosonan, paso ta asina ey nos ta cuida di nos sernan aki. Un ta cuida otro y mas informacion nos tin ta mas miho. Aki rato nos tin mucho mas di nos invitadonan. Y danki p'e frase, boom boom boom! Saludos pa bosonan ayana na studio. Yuhu! Hallo, con ta? Chona awe awe mi tin un chicken tortilla cu enchilada sauce. Algo romantico, algo duchi y ke esun cu come e kokinan, ruman cu bo dune di come e no ta nenga bo, e no ta nenga bo, kere mi, kere mi, kere mi. Ok, ban riba e receta, sa ke nos ta coge un paki di pechi galiña, nos ta haci hila, Nos ta kohe e cream cheese tambe, un paki di cream cheese, sinikinan, anto un Mexican, un Mexican, como sa e Mexican blend cheese. Esaki. Esaki ta Mexican blend cheese. Anto e masa di di tortilla. E saus nos ta kohe dos manteka, dos kuchara di manteka, un den plancha den den e wea kayente, nos ta laga e smelt, nos ta tira un tiki hariña den djele, dos kuchara. Despues nos ta bai e chicken broth, tremendo, tremendo. Nos ta draai draai den djele i ta agregá un cup di Mexican blend broth, chicken broth. Asina ki nan saki. Asina bo ta haya nan net banda di e black paper nan. Ok. Despues ku esei bo ta pone sour cream den djele, anto esei ta bira e saus. Ya. Anto ultimo nos ta koy manera ami normalmente ami ta gusta jalapeno. Dus tin e nannan ku e green chili no ami ta pone ku jalapeno tambe ta green chili pero mi style alright ok laga nos kuminsa nos ta kohe nos baki nos ta kohe nos galiña boom tira den dje nos ta kohe nos cream cheese abrete sesamo. Alright. Ok, p'esaki nos ta tira un, dos. Tira un tiki mas, pakiko no? Wanta liña. Manera ku nos ta bisa, wanta liña. Pakiko yu? Ok? Enton, ora ku bo a kaba di tira esaki, wak kon, wak kon fásil bo bida ta bai ta. Bo ta kohe e, e Mexican blend cheese. Wak si mi por logra habia akinan. Juist. Juist. Ta tira den dje. Tira den dje asina aki. Eso. Enton awor bo ta usa bo man. Mi tira esaki afó tambe. Awor ki bo ta usa bo man, bo dedenan. Ayana seri trapi ta biba un sapate Su nomber ta Don Juancho Don Juancho Picaflor Don Juancho Picaflor Boso conoce e cantica no? Ok, wak awor cu esaki nos ta aki, esaki ta e relleno. Alright, asina kinan nos ta pone un banda. Nos ta laba man un rato, purá purá. Juist. Ta seka nos man. Boso wak ta kumpra nos ta koe loko no. Nos mes ta traha nos mes konan. Nos ta bai pa nos tortillanan. Ok. Nos ta habié. Juist. Pues un, dos, sin cuatro ni. Pero nos ta habi e tortilla abou. Teki. Esaki ta lokual ku nos ta bay hasi. Hopi hende ta wak mi manera straño ku manera ta kiko mi ta papiando aki. Pero oke. Wak, ta kohe esaki, bo ta hasié largo, tira den dje, bo ta kohe dos puntanan, e dos oreanan, sera nan paden, asina kinan, anto bo ta sera. Bo ta sera. Ta kohe bo baki, pone esei nekinan, nos tin un kla. Ban p'e di dos. Esei nekinan, asina, fásil. Sera, sera e dosnan na banda, sera, sera e por di hadrei, no? Por di hadrei nan ta, nan ta bisa, no? Oké, nos ta bai bèk un mas. Esei nekinan. Sera e porta di hadreinan. Pakiko nos a sera el? Pa ora ku e bai den fòrnu e no smèl sali afó. Alright. Oké, sera asin. Otro mas. I ban pa e último, ban pa e último. E último. Asina aki nan. Asina aki. Nos a sera e porta di hadrei. Sera e por di cura mes tanto lora. Alright. Ok, awor aki nan nos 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 tortilla ta kla. Awor aki nan kiko nos tin bete hasi? Ban traha e sous awor. E sous ku ta bin bin kunel. Nos ta sende kandela. Ya, kandela sende. Ok, nos ta kohe dos kuchara di nos labe ta e kuchara. Pak, kon lihé den un rato. Bo ta kohe, ok, pa esaki bo mester dos kuchara. Uno, dos. Alright? Sa lag'e drei, lag'e smelt, meskos ku nos hasi ku e otronan. Meskos ku nos hasi ku e otronan. Sa lag'e drei, lag'e drei, lag'e drei. Anto bo ta kohe dos kuchara di harin. Oke, pero ora ta bash'é na un klòmpi, bo ta spati. Oke, bo ta spati. So bo ta drei. Oke. Leuk asina kinan. Alright. Ora bo a kaba di hasi esei, bo ta tira e taco seasoning. Taco seasoning aki ta masha dushi mes shona. Ta bash'é den dje. Si bo no haya taco seasoning, bo por kumpra e chicken tambe. Chicken seasoning. Bo ta keda drei tambe. Bo tin ku dreie pero ku bo heup tambe, no? No para asina aki nan, drei ku bo heup. Hasi kuminda ku smak. Alright? Ok. Juist. Kon dushi e kuki ta bibia. Despues ku nos tin esei, bo ta kohe chicken broth. Tres kòp di chicken broth. Un, dos, tres. Alright. Su bo ta drei. Bo ta kusa drei. Ok, bo ta drei, drei, lagi, lagi, lagi herbe den djele. Tremendo, tremendo. Despues bo ta agrega e blend cheese, Mexican blend cheese. Un tiki den djele. Boom. Esta koe otro saco. Wak. Ta kon fácil. Tira, tira otro den dje. Juist. Juist. Nos ta drei. Wak, nos ta drei. Picture. Mudum! Nos ta kla. Nos ta kohe esaki, nos ta pag'é. Nos ta kohe e e halapeñonan. Nos ta pone asina akinan. Nos ta pone halapeño, anto nos ta chop nan. Dushi sua. Hopi dushi mes. Nos ta kohe esaki, tira den dje. Boom! Shownan, e enchilada sauce aki no ta wega, no. No ta wega. Alright. Wak aki, wak aki. Wak aki. E tin un aroma increíble kuné. Mi saiba, mi saiba. Bo tambe, bo tambe gusta pica ke men. Esaki ta net bon pap. Ok, kiko nos ta hasi awor? Esaki nos ta kohe e sos ariba dje bashé. Wak, increíbel. Increíbel, shona. Kiko ta bashé asina akinan? Ya. Esaki nos a pone pa laba. Pa Catarina, Catarina, pa Catarina. Ok? Esaki nos ta hink'é den fòrnu. Nos ta hink'é den fòrnu pa 375 pa 25 minuten so. Laga nos hink'é di bia. Juist. I den un rato mi ta e kubo paso pasobra mundu di televishon ta ta manera un serai wou. Wak, wak. Laga laga nos habri nos fòrnu. Laga nos kohe nos hanskúnan. Pasobra shona awe si maya hopi kayente. Alright. Wak aki, wak, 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 wak. Wak kinan swa. Alright. Ame kohe un tayo. Juist. Tur nos ta kort'é. Nos ta pasa wak ku e keshi, ku enchalada, nan tur ta enanan. Mi kohe un hanskun. Shomara ta gusta pika. Sa ku ku kosi. Ok. Nos ta kohe. Ah. Alright. Nos ta habié esei kinan. Wak kinan. Ta habi kayente. Uf. Esaki nos ta. Uy, papa. Mi ruman, no hasi wega, e ta kayente, e ta kayente. Ban lag'é trankil kinan. Alright, nos ta kohe nos tayo. Anto awor aki nan, wak, ora ku bo kòrt'é. Kòrt'é asina kinan, bo ta wak. Wak. Wak esaki ta e e e chicken tortilla enchilada cu den enchilada sauce. Increibel. Chonan, mi kier a gradici boso un biaha mas. Danki, danki, danki na Telaruba, danki na Safemore y danki na boso cu tur mainta ta wak e programa Nos Mainta y asina mi tambe por bin cushina pa bo, no? Dus e leuk. Dus di corazon un feliz dia pa boso. Pa scucha mi corazon aki. Scucha e ta bati. Danki y laga nos bisa boom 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 te otro siman y no bai bai por bes. Saludos chaito ayo. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos orario di atenshon ta di nuebe or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda spiritual. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6 y 30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Contento manera semper, bibo y directo for di Cas Marie Tantis aki na Santa Cruz. Mi ta wak e bunita trabou, obra di arte cu nos hendenan special ta traha pa pa asina ki tene nan mente positivo, nan mente bezig. Y pa mi ta un honor di combersa cu un gran señora como a ser reconoci cu a meinta. Y e ta casa di un di e clientenan di Cas Marie Tantis. Con ta bay señora Ma Nirma? Ma Nirma. Con ta bay Ma Nirma? Hopi bon danki. Contento di tende di bo, contento di conoce bo. Mi ta mira bo cu e alegria. Bo ta sumamente contento cu bo tin hendenan bunita rond di bo pa pa cuida bo casa. Pa cuida mi casa. Mi ta masha gradicido mes na Cas Marie. Ora mi a señora conoci cu nan na comienzo mi casa cu sa bay na Sabaneta. Ora mi a tende el a bin Santa Cruz, mi a bisa Hopi nan, cerca. Hopi cerca pa mi, mas miho pasobra nos ta biba na Arroyo afo. Pero mi tin cu bisa bo, e trahadonan di Cas Marie ta amor. Ami ta asina contento cu nan pasobra ora mi ta laga mi casa ayanan cu un trankilidad. Pasobra mi sa ke ta nan ta mira bon p'e meskos ku ami lo por a mira p'e na kas. Eksakto. E motibu ke ta bai ta pa e tin mas hende pa kombersá. Esei ta e punto nèt mi ta bai hasi e pregunta aki, pakiko ta e motibu eigentlik pa llega? Promé ku tur kos, kon ta nòmber di e kasá? Mi kasá yama Henry Lampe. Henry Lampe. Henry Lampe, esnan ku konosé, mi kabes ta rekonosí kuné tambe, un mener hopi nice, por sierto. Y e tabata traha na kadaster e tempo Sí, tabata traha na Awor ke tin kadaster. dieskuatro aña pensionado. Sí, el a baha ku penshon tempo ku nos tabata ku sesenta, awor aki e ta bai hasi 78 aña, asina ta e ta bai hasi mas o menos diesocho aña ku el a baha ku penshon. Kon kon e a kuminsá ripará ku algo no ta bayendo bon kuné mentalmente? Bo sa, poko poko bo ta ripará kambionan den su manera di aktua. E ta kumsa lubidá e kos di ku m'a ripará hopi lihé tambe tabata ku e no ta kere kore outo mas. E no kere kore outo, oké. No, pasobra ora ku el a baha ku penshon e ta hiba mi trabou, buska mi, e ta hasi tur kos. Ainda unda mi bisa mi ta bai ta sintá kaba pa hiba mi. Hopi bon. Anto mi ta bisa ami ta deskustumá. Pero un dia nos a sali e di ku mi, no, bo sa kore outo abo. Mi ami contento, pero despues a cuminsa ripiti cu e no ta core auto. Mi di, pero dicon? E di cu mi no, pasobra pa bo no descustuma. Di tur e añanan prome no a pensa esey. No a pensa esey, pero ami ta pensa cu el a bruha, el a perde caminda, ya e ora e mente a cuminsa ta faya, anto el a perde caminda, anto el a dicidi cu miho e no ta core auto mas. Pero e no a bisa mi. Okay. Anto despues mi ta ripará na kas ku hopi kos a bira straño, ke ta hasi kosnan. Anto e ora mi a bisa papia ku mi yunan, mi yunan ya, nan no ta kuné bintikuatro ora. Ya. Anto nan a bisa, ai, m'a ta pensa ku e kens. Pero tòg m'a disidí di papia ku dòkter. Ora dòkter di ku mi bisa kiko, ban hasi un tèst na e lugá di memoria. Okay. Nos a bai hasi e tèst, anto e nan a resultá. Enta ta kòrda nos fechi kasamentu, enta ta kòrda fechi nasementu di nos yiunan mas. Hopi kos ya a bai for den su memoria. I esei a sosodé hopi lihé? Sí, mi por bisa ku el a bai hopi lihé. El a bai hopi lihé pa motibu ku un dia, tin dia e ta kla, tin dia e ta bon, pero Mi ta gusta hasi pregunta. Mi ta bis'é, bo ta kòrda dia bo yu hòmber mayó nase? E ta kumsa rei, bo sa? E febrüari. Mi bis'é, nò. Anto ora ku mi, ora mi ta bis'é e luna, e ora ta bisa mi, nò, frega mi ta frega bo wak si bo ta kòrda. Anto e ora mas mi di kuné, nò, keda kòrda, bo wak pa bo no lubidá nos nunka. Paso esey ta e cos di mas fastioso, sorry. Si, mi ta sinti ke emocionnan ta subi. Kiko ta e sentimento? E sentimento, mi tin hopi miedo ku un dia ken ta reconoce mi yiunan, ken no ta reconoce mi mas. Esey ta e dolor mas duro ku lo por sosode ku un hende. Claro. Paso, ya. Tin hende ku lo ta pasando kaba den i mi sa ke ta hopi doló. Un punto hopi importante ta kon nos ta deal ku e situashon. Kon nos ta di nos mes promé ku haña ayudo di hende na manera akinan na Cas Marie. Na kas mes tin hopi hende ku kisas no tin e durf di tuma e paso aki, pero mientras tanto nan ta keda kisas maltratá i no duna e miembro di famia e atenshon ku e meresé. E konan ta hopi importante. Mi ta kontento ku señor a tuma e desishon na un momento ku a kuminsá ripará ku tin kosnan straño pa kuminsá aktua for di e momento ei ku ta bai yud'é kon ta bisa nos ta brek e retraso ei un poko. Sí, bo sa ami ta haya wak na kas ta nos dos so. Ta bin hopi bishita, nos ta sali tambe, pero no ta tur dia bo ta sali. Anto unda ku no mi bai, ami ku mi kasá ta bai huntu. Ke men nos ta mak mei tur kos huntu. Ora mi yega kas mi ta ripití kuné, pero ki ta pasa, danki, kiko ta pasa ku ora ku e e lo m'a pone na kas Marie pa motibu ku einan e tin mas hende, nan ta hasi obri man bo meta mira, nan ta kombersá, nan ta hunga dominó, nan ta kome huntu. Ok, na cas nos ta come hunto tambe. Pero atrobe den un otro ambiente ta diferente, topa cu otro hende cu bo no ta topa normal tur dia. Ya, paso ora yega cas ora mi tin puntra como a pasa awe. E ta corda? No, pasobra mi ta puntra y kico bo sa come awe? Tur bia galiña. Mi di pero bo ta hayando pluma. Mi di, mi di y mi sa cu. Nan no ta come galia tur ora, ta diferente cuminda. Pasobra un biaha mi ta ta kinan, m'a wak, m'a puntr'é, m'a test'é den auto, mi di, i ki bo sa come awe? Galiña. Galiña. Mi di kuné, mi di kuné galiña, mi ke sa ku bo a come algo mene spaghetti. E di galiña ku spaghetti. Anto e ora mi di, no, e ta kòrda, e no ta kòrda esei. E kos chikitunan e no ta kòrda, mi ni loke ka pasa awor mi ainda no ta kòrda. Anto ami ta keda kòrd'é si, mi ta keda ripitié. Anto loke ku ta na kas, na kas bos ta kombersá, pero bo no ta kombersá henter dia, pasobra ta boso dos. I ami tin mi Paso e ta ta kushina pa mi, e ta pone laba paña, kol, tur kos mi kasá ta ta hasi pa mi. Men awor aki e no ta hasiendo nada di eseinan? No, awor aki ami ta gui'é, mi ta bis'é kòrta e siboyo, mi ta Bo ta dun'é sigui gui'é? opdracht. Ah, Sí, ok, sí. ok, Mi hopi ta bon. bis'é, bo sa kiko, awe abo ta bai traha e salada pa mi. Mi ta pone tur kos kla, e ta kumsa trah'é. Ma mi tin ku wak, paso sine e ta trah'é pa un baby. Anto ora mi di, mi ta bis'é, no, bo mester pone mas, paso ta pa nos dos. I bo mester tin hopi pasenshi. E e relashon entre e yunan, e yunan kon esaki ta kuné? Bo sa e relashon ta bon ku su yunan. E tin un ta biba na Hulanda, Gerard, anto esun na Aruba ta Godfried. Pero Godfried ta mas hopi ta bin mas hopi pasobra ya esun di Hulanda ta bin si varios biaha Aruba y e ta papia cune hopi via internet. Y via internet esey ta haciele hopi facil awendia. E ta combersa pero tin ora mene e señora di mi yu homber e ta corda su nomber tin ora e ta yama e señora anto e bisa Adriana anto e ora e ta corda ma Ya. I nan ta bai poko poko nan ta bai Kon atras. awor e relashon ta ku amigonan òf otro demas famianan de dje? Su amigonan di tempu di trabou, e ta topa ku nan, nan ta den e mesun situashon? Kon e relashon ei ta? Bo sa, e ta topa tin ora ku amigu di trabou, koleganan, anto mi ta lag'é yega serka, anto mayoria parti te ami e koleganan ta kund'é promé. Ey Harry, kon ta? Anto e ora ta, ey kon ta? E ta hasi mene Ki sa ken nan ta, anto ami ta bis'é, bo sa ken e ta? Mi ta kòrda e nòmber, anto e ora mi ta bis'é. Ma zomaar e por pasa ban di bo bai, e no sa, e no ta kòrda bo mas. Hopi bon. Hopi interesante. E motibu di e kombersashon aki ta pa nos por trese ehèmpelnan bibu di di hendenan ku ta eksperensiando esaki i mi tigur mi ta sigur ku kada mensahe ku bo ta menshonando awe ta un. un informashon pa un otro ku tin duda den tipo di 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 trabounan ku akinan na Cas Maria nan ta hasi. Kiko ta e mihó mensahe ku nos por siña di bo na e momento aki eksperensiando esaki ku bo kasá? Wèl, ami lo ami lo konsehá maske kon hopi gana bo tin di tene bo kasá na kas, òf bo tata òf bo mama, ruman, buska moda di bin kuné na Cas Maria. Paso akinanan nan ta bai kontentu kas, mi kasá ta hende trankil si, no, mi kasá no, paso bo ta haya den Alzheimer bo ta haya tiponan agresiv, si, i esei danki Dios ku mi kasá no ta. I akinanan e ta bin kontentu, e ta yega ta sunchi, tun brasa. Ora lan ta bisa ke tin ku bin akinan e ta hasiel felis, Si, e no ta protestá. No, e no ta protestá. Mene, ayer anochi ta ku mi, mi ta bis'é, ma ya mainta nos ta bai kas Marie. E ta bisa, mi tin bai feita pa mi bai kas Marie. Bo sa, e ta prepará su mes pa e bin kas Marie. Anto, ya, ora e yega kinan, mi ta, mi ta lag'é ku un kurason trankil. Paso e ta keda kontentu ora e mira e damasnan, e e otro pashèntnan, nan ta kombersá. I ya, e ta come tur dia galiña, asina ta e ta gusta bin. E galiña ta keda. E galiña. Hopi bon. Mi ta masha kontent di kombersá ku bo. Nos a siña algu nobo di bo manera semper. Hopi éksito. Laga nos pone esaki hopi forsa. Danki. Den e bida i naturalmente tur e otro atmiradornan ku bo ta bai haña huntu ku bo kasá pa hasi esaki. Nos tin hopi di nos hendenan ku ta gusta wak e programa i nan tur, nos tur ta siña algu di dje. Sí, sí, klaro. Loke ku mi ta haña ku falta òf falta ku mi ta haña ku por bin na Aruba ta un praatgroep. Bo sa di di famianan ku ta pasa den e mesun kos. Pasobra nos por duna otro hopi tip, hopi idea kiko bo ta hasi. Pasobra ami ta hasi hopi Kon mi ta konta mi ta konta e asistentnan kiko nan a hasi. Bo sa pa yud'é. Anto si bo sinta ku otro hende bo por skucha ay ami ta hasi asina. Bo sa un ta duna otro idea pasobra e no ta fásil, e ta hopi difísil. Pasobra bo mester tin hopi pashenshi pasenshi ku bo bo hende paso. Fantástiko. Si E ta un no. tremendo idea, mi ta kere sigur e hendenan di Cas Marie lo tuma nota di esaki pa asina ki invita bosonan y otronan cu kisas no ta den e fase aki ainda pa combersa cu otro. Combersa, kico bo por spera, Tremendo. pasobra un ta steun otro, ami ta pensa asina anto. Ey danki pa Danki mi no. ta den boso programa. Masha masha great Ok. mes, cuminda tur hende pa mi na cas. Danki. Ku esaki nos ta bai di biaha pa nos siguiente segmento. Ban planta un poko. Nos tin un un segmento yama Nos Tuintje, kaminda Gio ta duna bo tur e tipnan ku bo mester pa asina ki bo ta planta na bo kas. Ban wak e bunita presentashon aki. Hey! Televidentenan, kon ta bai? Bon bini atrobe na un edishon di Nos Tuintje ku Gio. Awe nos ta para akinan bou di un bunita, bunita palo di nim, di kual e mesun palo aki, ku e tronko dik aki, ta e mesun mata einanan. I awe mi a meinta mi a lanta ku un gana ku mi kier a snoeie, pero mi di no, na mi wanta pa ora nos graba e segmento ku mi amigo Gaby pa nos mustra kon ta e manera pa bo snoei i usando e toolsnan pa kòrta den manera apropiá. Ok? Sigui mi un rato. Nos ta kòrda televidentenan ku bo tin diferente tools ku mi a menshoná anteriormente den un di e otro segmentonan. Bo ta tin e snoeiskaar chikito, bo tin esaki manera un skèr grandi i nos ta tin esaki. Despensá ku mi toolsnan ta bieu, pero bo ta ripará ku mi ta wòrdu usá hopi. Sa mi ta gusta tin un outo anto bo tene den garashe henter aña. Si bo tin un outo ta pasobra bo ta bai korele. Awe meskos ku mi, si mi tin mi toolsnan di tuin ta pasobra mi mes ke mannan aki mi ta usa e toolsnan kinan semanalmente. Tin ora tres kuatro bia pa siman, so mi tin hopi mata kinan den hardin ki. Kerido televidentenan, den segmento di awe, den nos tuintje ku Gio, mi ta bai mustra bosonan kon nos ta bai hasié. Akinan nos ta mira, ami ta yama nan e kabeinan. Wak kon fini bunita nan ta. I wak kon diki nan ta. Nan ta mas diki ku mi penki? No, korekto? Ok, wèl, ora ku nan ta e size di ménos ku mi penki, mi por usa esaki, no ta problema, pero pa efisiensia di tempu mi ta preferá usa esaki. So, aunke mi ta gusta masha masha hopi mes pa mi ta den hardin, mi ke tin tempu pa mi pasa ku mi kasá, bai laman, bo sa, wak Netflix, hasi otro kos. Ke men, e ta great, e ta relaha mi, pero mi no ke bai pasa henter dia tampoko den e solo. Ke men, esaki ta bai yuda mi hasi el hopi mas lihé. Ke men, e takinan ku ta ménos ke penki, manera mi a bisa, kòrda, snoeiskar aki. Lokual hopi importante pa tin ku kòrda, televidente, si mi ta bai kòrt'el asina aki, wak e posishon di mi pòls. I asina ki nan si mi ta bai snui mi mata ku e posishon aki, aparte ku e ta onhandig, bo ta hasiendo hopi daño na bo pols, ya. Ful bo tendonesnan akinan i bo pols mes bo ta poniendo preshon i hasiendo daño. I promé ku bo sa, bo ta haña bo ta bai fisioterapia ori nanan i mi no ke esei. Dus den e kaso di e snuishaar aki, ki bo ta hasi? Bo ta bir'el e banda aki. Wak mi posishon awor di mi pols. Promé mi pols ta ta asina, Awe ta normal. Pasobra esaki ta e posishon ku bo ke pa bo brasa ta un estenshon i bo pòls ta un estenshon di esaki pa bo por hasi asina aki. I mosnan ta wak mi pòls ta hasi movishon aki, esei ta eigenlik un movishon ergonómiko en bes di tene duru anto hasi asi, stijf. No, esei bo ta hasiendo muchu tenshon i despues bo tin ku bai tuma un masashi e ora nan. Nos no ke hasi esei tampoko. Ke mi ora nan bo tin ku hasi un movishon smooth. Suave, trankil, anto e sker mes ta traha pa su mes. Ok? I atrobe e handvat mester bai as riba, no abou, so si no bo por sin ku bai bira. Ke mi awor nos ta bai mustra un rato kon nos ta hasi el, televidente. Wak. Mi ta purba di wak e forma ku bo santa wèr akinan kaba, tin un forma rondó, no? Dus mi ke bai tenele den e shape, den e forma einanan. Dus awor ki mi ta kuminsá poko poko, ke mata di nima akinanan, ku e snoeiskar aki, Esaki no ta bon, kòrda, e handvat mester bai na abou, mi ta kuminsá kòrta. Kòrta esaki tambe, enton mi ta purba di wak, dor ke ta abou, anto e blet ta mi punto ku mi ta kòrta, mi ke wak pa e haltura di e blet ta mesun haltu ke resto, dus mi ta wak ku mi wowo, mi bista, anto mi ta kòrt'é. I esaki ta un kos hopi relaxing, televidentenan, pa bo mes hasi na kas. Un djasabra, un djadumingu meinta, bo ta liber asinki, bo ta skucha e parhanan ta fluit, bo ta hasi e trabou aki i dor di hasiel ku e tool korekto i na e manera korekto, bo no ta bai hasi daño na bo man, na bo salud i bo por disfrutá ora di e hardin. Esakinan tur ta ménos ku mi penki di hancho ke men mi por kòrta nan ku esaki fásilmente i mi no tin ku rèk tampoko. Pasobra e otro snoeiskar, esun akinan ta hopi mas kòrtiku, mi tin ku bai te paden e ora ei i esaki ta hopi mas leu, mas largo. Wak? Oké, awor akinan mi tin unu ku ta un tiki mas diki, esaki mi ta bai kòrta e ora einan ku esaki. Oké, ta bai un tiki paden, mi ta tenele mas fásil. Ku mi man, e blet ku ta kòrta ta esaki semper ariba òf e panda ku ta pone mas forsa en bes di asina aki. No, asinki no. Bo ta hasiel e blet ariba einan. Semper esaki mester ariba serka di bo duim. Anto nos ta kòrta e asina aki. Nos ta bai tenele, e man ta bai aki den. Hey bo ta sa kinan ta fini pero ya ya ku mi tin e sker aki mi ta kòrt'el atrobe kinan i asina den un manera hopi relahá konektando ku naturalesa bo ta duna bo mata un bunita forma pa disfrutá den bo hardin, den bo tuintje. Kòrta aki tras tambe. Kinan nos tin un par ku ta sali pafó kinan. Mi ta bira wak atrobe kon e ta dobla i e ta bini, mi ta hib'é ongeveer mesun distansia. Esaki tambe. Ki bou tambe. Kiko mi ta gusta hasi, televidentenan? I esei ta mi ultimo tips pa e segmento di awe. Mi ta gusta kòrta hala distansia, kòrta hala distansia. So ora bo ta kòrtando e, bo no ta mira e overall picture, bo no ta mira e e globale plaatje nan ta bisa na hulandes. Pasobra bo ta eigenlijk muchu pegá pa bo wak si e forma ta bayendo den e e e diseño ku bo ke, e forma, bo tin ku hala atras un par di stap, bo ta wak e i dje nan bo por mira, ah ok, por ta mi falta kinan un tiki. Òf bo sa mi ta wak aki riba nan, ah esaki ta sali un tiki. Anto bo ta kòrt'é. Asina nan bo ta sigui konsekutivamente te ora ku bo haña un bunita forma di un mata. Keridonan, esei ta ta e segmento di awe tokante kon pa bo snui un mata manera un hèg, den e kaso aki un bunita neem tree, un neem plant, i usando e toolsnan na un manera apropiá. I mi ta bai keda ripití esaki pasobra mi ke pa asta den bosnan soño, boso ke bosnan snoña, soña, soña ku e tres diferente tools ku Gio ta usa. Bosnan bai busk'el na bosnan garden center favorito of hardware store, pasobra mi no ke hasi propaganda no pagá. Busk'el anto praktiká kuné. Ok? Ku esei nos ta terminá sekshon di awe i kòrda, otro siman atrobe nos ta ei den nos tentje ku Gio! Ta bibi directo akinan for di Cas Marie Mama Tis hunto cu bosonan tur esnan cu ta parti di un edicion special awe cu nos ta dedica sigur pa trece concientisacion. Nos ta wak Elisa ta sinta un biaha mas cu nos y awe nos tin Meneer Luis tambe hunto cu nos, nos tin conversa cune. Elisa conta nos un poco di Meneer Luis cu awe ta un di nos guestnan invitado special tambe den edicion akinan. Sí. Papa Luis, nos conoce caba di Savaneta, unda cu e ta un hende cu ta pasa hopi pret cune y e ta hopi creativo. Dus e ta yuda nos bon tambe y awo el a bin cu nos kinan na Mama Tis, cu nos hopi contento di dje. Sí. Con bay meneer Luis, feliz mainta, bon bini den nos transmision awe mainta. Pa nos ta un placer di conversa cu meneer Luis, mirando cu hasta un di e piedranan aki riba ta meneer Luis a pinta nan. Si. Esey ta corecto? Si. Contami un poco di meneer Luis su bishita aki na Cas Maria Mama Tis. Con meneer Luis ta sinti aki compara cu Savaneta? Nan ta trata meneer Luis ke men amor y cariño? Si. Nada mas ke ta serka di kas, di mi kas. Ke wen ki banda ta mas serka di kas? Si. Ku kompará ku Savaneta? Savaneta mester warda bus, si tin mester warda trein, mester por e ku yega. Na pia Pero e mes. amor ta mesun grandi si? No, aki ta mas grandi. Aki nan ta mas grandi? Si. E kos ta bon. Mas dushi ku na mihor kas. E mawa ku tin yen dama bunita tambe. E damanan ta keda bunita, ta lif i bunita. Sí, nan a bisa alleen maar naar kijken. Meneer Luis, tur locual cu bosonan ta pasa henter un dia kinana, e atencion cu bos ta haya, e cariño, e dedicacion, ta ta pone bosonan sinti na cas, meneer Luis? Sí, nos sinti nos na cas y tin ora e dia pasa lihé, ya tardi yega, mester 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 sali ya bay cas. Meneer Luis, un ke bay, mami ta baha. Claro, claro, mester keda poco mas ali. E actividadnan cu bosonan ta haci hopi biaha, ma ma ripara e parti di craft, dus di di handenarbeid ta un di nan, pero boso ta haci hopi otro actividad. Esaki ta, meneer Luis, ta gusta e actividadnan akinan? Sí, E ta bon pasobra e ta kita tur preocupacion cu ora boso. Y ta laga boso wak tambe cu boso tin hopi creatividad ainda, no? Asina mes. Manera bo a wak boso ta haci hopi otro cos, no solamente cuestion di pinta, pero tin momento cu boso ta haci mas otro cos tambe. Ya. Ke ta bai bon? Sí, sí, te awor ki ta cos ta bai bon. Con Meneer Luis ta sinti ta parti di e grupo kinana? Con con e e e parti di mi ta imagina cu tin amistadnan cera caba, mi ta imagina cu bosonan ta sinti tambe cu boso tin un famia kinan caba. No, e ta bai bon, tur ta bai bon cu otro, e ta e ta red. Ke Meneer Luis ta gusta kinan? Sí. Ma ripara mas cu Savaneta. E ta cerca di cas y y tin ora cu Cuanto rega ta rega mucho li cerca, mi kier keda poco mas. Kier keda poco mas. Mi papia cu Elisa pa e rek e oranan un poco mas. Pero e ta recomendabel e ora, meneer Luis, pa otro hendenan tambe cu Kisas un sentro asina aki Meneer Luis lo rekomendá pa otronan tambe ku nan por bin ki nan sinti nan safe, sigur, pero tambe na kas? Sí, klaro ku sí, e ta e ta asina bes. Si bo ta aki, tin ku e hasi, tin movementu, kiko bo ke bo ta haya trankilamente. Nunka tin un dia ku Meneer Luis ta bisa, Ai no, mi huma keda kas? No, no, no. Mi. Tur kos Meneer Luis ta kontento kuné? Sí. I mes en kuando mi ta haya falta di mi kosnan di kas. Pero odo mi ta aki mi tin kasi otro dia. Pero mi a comprende cu Elisa ta cushina galiña so tambe. Mi sa, mi sa ke ta cushina, nos ta ahí pa come si. Nos ta haci un poco wega cu Elisa pero e cuminda ta varia, cuminda ta bon tambe. Pasobra mi a comprende cu ta tra, ta purba anto di cushina cumindanan tipico. Cosnan di cas pa bosonan, cu esey ta poco biaha bo ta haya lugarnan ta cushina conan tipico tambe, no? Si. Mi e ta bay bon. E ta bay bon. E ta bay bon. I ta gusta e trato cu meneer Luis ta haya aki? Sigur no cu si. E ta bon bon. Ta sinti cu nan tin nan tin poco pasenshi? Si, tin ora nan tin. Ami ta frega nan pasenshi no. Pero aki nos ta wak claramente meneer Luis cu e ta un lugar cu mester a bin e ora hopi tempo pasa caba. No solamente por ehempel pa meneer Luis so, pero pa tur otro cu ta bini aki ta pasa full un dia kinana. E ta e ta un lugá ku mi ta wak anto ku bosonan ta gusta, e ta duna boso pas, trankilidat, pero boso sosialisá tambe no, pasobra esaki ta e forma ku bo ta wak otro hende, bo ta kombersá, bo tin hende pa kombersá ku nan henter dia. Sí, iho, aki bo ta siña algu mas ku bo ta ta sa. Pero ora ate, mane por ehèmpel e kuala mitad di e porta nos ta traha nan. Tambe? Sí, sí, sí. Boso ta hopi kreativo, semper mi ta bisa boso ta hasi hopi kos aki nan. Sí, e ta bien, osea, wak esei. Aha. Ki esei ta, Elisa? Dor ku nos ta hasi hopi obra di man, nos a haña un donashon di Marriott unda ku nos a haña aprons i pa hasié. Pa ami, ami a skohe ki mi tin pinta. Aha. E e e e e payama a bin blanco blanco anto ami mester pinta. Anto e ora e laga mi pasa man cune mi ta purba di rek. E ta estilo Pero e ora e ei estilo e ta bin cas full bieu blanco e arubiano. delantero sea mele e Si, delantero e blanco ora blanco cada blanco. un di boso ta dicidi ki boso ke pone riba dje. Si. Anto esaki ta di kende? Di mi. Di Miguel Luis Esei ta? ta e cas estilo bieu. Hopi bunita, hopi bunita mes. E matanan sali na mi gusto, pero mas bunita mi por a pone nan. Pero hopi bunita, cada un tin su propio dibuho riba e delantero ora. Sí, anto el a keda hopi bunita y e bon di esaki tambe ta cu ora cu nan traha cu obra di man nan tin algo tambe E ta susha nan paña. Sí, nan ta susha nan paña y e bunita ta Papa Luis e pintura ta pasa hopi bon p'e pasobra e ta un hende ku por konta nos hopi di Aruba i ya e e ta pas p'e. E ta gusta hopi flor, e matanan rubiano dus. Papa Luis, mi tin ku kombersá ku bo awor un dia, dia tin aki mi ta bin sinta kinan nos kombersá di konan di Aruba pasobra mi ta hopi interesá Papa Luis. Vooral e kasnan tambe di antes no, ku nos tin ku kòrda kende tur ta ta traha nan, vooral si nos ta wak na banda. Bo ta ta haya dibuhonan di indjan. Nos indjannan ta esunnan responsabel pa traha esakinan. I ta i mi ta kòrda ku ta nan ta konta anto Papa Luis ta generashon pa generashon ta ta hasi esaki. Un ta ken ku ta ta bin pinta riba e kasnan kualke dibuho ku ta. I i i poko poko e e ta bai pèrdí no. Si no keda tene e ta bai pèrdí. Ta p'esei nos ta bai entrevistá despues Papa Luis Kinana pa duna mi mas informashon valioso pa esakinan nos warda nan pa nan no bai pèrdí. Ya ya. Elisa, esaki ta algo un di nan ku bo sa hasi, pero bo a konta mi ku tin hopi mas aktividat ku bo sa ta hasi ku nan, no? Sí. E ta kuminsá na mainta kaba, no? Mainta nos ta kuminsá ku orashon. Orashon. Despues nos ta kanta grandi bo ta diferente kantikanan. Awor e mas bunita, awor e nan ta ta kantando. Te mas punta Elisa, nan ta kantando, bo ta skucha nan tur huntu ta kanta, ta hopi bunita. Sí, e ta bunita i ta algo tambe si nos no por skapa un dia pasobra tur hende esei ta e struktura tambe di mainta, nos ta habi ku orashon, check-in ku tur hende ta sinti, kantamentu, despues ehersisio i tambe ta bon pa keda aktivo. Despues nos a hasi weganan di mente, check tambe kontrarionan, dus mahos ta. Mahos ta mahos. Bunita, mahos ta bira bunita. Sí. Realmente esakinan ta e weganan ku bo sa hasi ku nan, pero ku ta atrobe ta laga nan ta aktivo, e ta kon nan leuk tambe pa hasi. Sí, ora nan ta poko mane tris ora papi ku e kens pone nan hari pasobra bo ta ka tur ora ku e kara poko zuur òf. Sí, i esei bosonan ta alegrá nan ke men un ta yuda otro, meneer Luis. Sí, sigur ku sí. Esei ta algo hopi bunita ku boso sinti e e feeling kaba, e sensashon ku boso ta un famia. Esei ta esei ta loke tin kinan, no? Sí. I poko dia pasá nos a bai museum arkeológiko. Aha, la bai museo, mene papa, anto kiko papa Luis? Huntu ku e otro gruponan i e bunita ta ku e ta por a bisa sierto konan tambe na museum, dus e e ta add on to e storia. Sí, hopi bunita i nos tin ku wara e storia. Tin hopi kos bunita ei. Sí, hopi. Di pafó un saco con grandi e lugar ta, pero den dje. I hopi hopi rekuerdo di e famia e Curimes ku a biba nan, no? Sí, sí. I nan a nan a wak e playa e Oranjestad ku nos no por imaginá kon Tabatin un bunita ko ta. di djannan tambe, un kalbata aki di djan tambe ku a keda ei den. Hopi bunita. Mi ta kontento Elisa ku awe nos ser a konosí ku Papa Luis. Papa Luis danki pa laga mi kombersá ku Papa Luis. Mas aki rato nos a sigui kombersá kuné. Pasobra tin asina hopi pa konta i esaki ta konan ku nos mester warda. Nos tin ku dokumentá nan pa nos pa nan no bai pèrdí, pero tambe nos hendenan kariñoso, dushi, alegre ku nos ta haya akinan na Kas Marie Papa Mama Tis, kaminda ku Papa Luis a bini kinan su mes el a gusta e ke men Sabaneta ta dushi, pero Santa Cruz ta mihó, pasobra e ta serka di kas tambe. El a bisa kinan nan tin E e mihó, el a el a menshoná mi awor, e mihó ku ta duna servisio, amor i kariño ta esnan ku ta traha akinan. Asina el a bisa. Ke men, palabra di elogio so e tin pa bosonan, Elisa. Pero hopi danki. Aki rato ora nos ta bèk, nos ta bai tin muchu mas den un programa speshal nos ta dediká awe pa trese konsientisashon. Hopi bes nos tin ku traha pa prevení i no lamentá. Anto p'esei awe e tipo di programanan aki nos ta trese. Aki rato nos ta bèk. Danki pa. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta bek pa nos continua cu nos programa special, muy especialmente durante henter e luna aki ta luna di concientisacion pa loke ta Alzheimer y p'esey nos a escoge e fecha di awe 20 pa nos ta cerca nan aki na na cas Mama Tis. Caminda nos ta ser a conoce un tiki mas cerca cu esnan cu ta traha rond den henter e proyecto aki, esnan cu ta clientenan. Y ta impresionante mira, bo ta mira e cas berdad manera cu bo a bisa na cuminsamento di e programa, bo ta pas pafo, bo ta wak e cas pero bo drenta bo ta mira un mundo completamente diferente, hopi hopi nice y tin un un tereno grandisimo parti patras ke men tin hopi compartimento cu nan ta sinta hunto, mi ta magina ora solo baha ya banda nan ta sinta aki banda, tin hopi cos. Laga mi sera conoci un rato cu Samantha. Samantha ta trahando akinan na na Cas Mamatis, un hoben yong cu a dicidi di haci e trabou aki. Con bay Samantha? Bon dia, bon danki. Laga mi cuminsa na e cuminsamento. Con bin bo ta trahando akinan cu e profesion cu bo a escoge pa haci? Wel, mi semper tabata kier a yuda hende. A mak mi varios areanan di trabou unda ku e ta mas e caregiving na personanan. Pero Cas Marie tin un e tin un meaning hopi personal pa mi. Mi wela ora e tabata na bida e tabata sufri di Alzheimer. E no tei mas y awor aki nan e ta sinti mane e oportunidad pa mi por yuda otronan cu ta pasando den loke el a pasa. Tempo cu bo wela tabata na bida Corecto. bo a yud'el na cas? Mi tabata hopi yong den sentido unda cu mi no por a haci hopi pasobra mi tabata bayendo scol ainda. Entonces awor aki nan mi ta sinti mane cu mi ta dun mi ta mi tin e chance di por haci pa otro loke mi no por a haci Ki pa mi scol bo wela. a caba pa? Mi a caba APE. API. Anto Sí. na API bo a escoge e direccion aki? Sí, sí. Mi a bai e richting di welzijn e ora unda cu mi ta yega den traha den fundacion na Mane Cas Marie. Awor cu bo ta trahando akinan, kico ta cosa desmagina? Na tur trabao bo ta siña na scol, pero ora bo den pone den practica e ta bira diferente. Kico ta e cosnan tur cu bo a siña akinan? Kinanan, ya, mi a siña mane ora cu mi wela tabata tin e malesa, ora e tabata na bida, E tabata tin un sorto di Alzheimer, korekto? Tin hopi otronan ku bo ta siña, bo sa rekonosé manera ku bo papia ku un persona. Anto esei nan a siña kinan na Cas Marie, pasobra mi mente a habri pa otro tipo di e malesa ku mi no tabata sa di dje promé. Konta nos un tiki di di e kas aki. Nos tabata ta, ya, nos a muda bin di Savaneta kinanan. Nos a haña e gebouw aki, e ta hopi bunita ingericht. Nos tin diferente area, nos tin manera un game room, nos tin esaki nos ta yama e art club. Ski den nos ta sinta mayoria parti di e dia. Nos tin e Parti pafó nos ta hasi aktividat mainta manera kanta, hasi orashon, nos ta gusta lesa korant tambe ku nan, duna nan un tiki di e notisianan ku ta sali i nos ta lesa e joke di dia tambe tur dia. Asina? Kon esei ta? E ta bai hopi bon, tin biaha bo sa e joke ta bon ora tur hari. Si nan no hari, e joke no tabata bon awe. Aki rato nos tin un joke. Bashaka ta preparando pa di konta nos un joke. Nan ta skuchando, nan ta wak nos tambe den nan otro kamber, no? Si, si, nan ta bes ta wak nos, ma bisa nan kaba. Si mi sali mahos, kòrda bisa mi, no? Sigur, sigur, un saludo pa tur e fan club ku ta bezig ta wak. E tremendo, tremendo nan ta. E joke ta bin djis aki rato. Anto ken ta konta e joke nan? Ken unu bo sa haña nan? Nos ta saka nan fe korant. Ami mes tur dia ta lesa e korant ku nan. Dus nos ta papia di e joke e ora i ora ku tin biaha nan no ta komprondé e joke anto mi ta ripitié nan un nan mas un tiki mas slow pa asina nan por. I meskos bo ta hasi ku e parti di notisia tambe? Sí, sí. Nos ta gusta lesa tambe e kolumna E Sembradó. Tambe den korant, esei ta uno ku pasobra hopi di nan, hopi di nos rubianonan ta religioso den e parti katoliko, antobra esei ta algo ku nos ta nos ke brinda nan tambe ora nan bin na Cas Maria. Kiko mas ta sosodé aki nan? Mi a kabi wak dor di bentana pasobra mi no haña un chèns di kana korant, pero mi mira un patio sumamente grandi, anto atrobe e kolornan eskohí, tur e tur e detayenan ku tin ta duna bo un asina un sensashon di trankilidat. Nos a traha hopi duro ku e e bishitantenan pa nos a hasi e kas sinti manera un kas pa nan. Dus nos a dekorá hopi áreanan pa nan por sa spesifik manera oke esei ta e área di game room, esaki ta e área di arte, pa nan sinti nan ku nan ta parti di e e kas tambe. Even though nan no tabata tei pa e konstrukshon di dje pero e dekorashon ta totalmente a nan. E klientenan ta. pasa un dia, dus nan no ta keda kinan si. No tin cliente cu ta keda kinan, mesco cu Sabaneta. No, nan nan no ta keda kinan, nan ta bin mainta, banda di ocho or nan nos ta cuminsa, anto nan ta bay cas e ora bani cuato. Pero nos ta zorg pa nos ta importante pa tur dia nan tin un dia yena di alegria, yena di cosnan nobo cu kisas nan no sa cu nan por haci, pero nan ta haya sa cu nan por haci dor di purba. Exacto. Interesante esaki ta ora ku bo haña un kliente nobo ku no konosé bo ainda i abo tampoko no konosé kon e proseso ei ta. E ta e ta hopi een op een sinta kombersá ku nan, puntra nan pregunta, haña sa kiko ta nan interes. P'esei tambe ta importante pa nos pa focus riba loke nan gusta hasi pa nos por trese esei un tiki mas den nan dia pa e dia bai bon. Entonces e ta hopi kombersá, haña sa un tiki mas di nan, siña konosé nan. E hopi e een op een ta hopi importante. E momento einanan di ora ku nan bini pa puntra nan pregunta, pa pone nan sinti welcome. Den bo kuantu tempu bo ta hasiendo esaki kaba? Mi ta resien m'a kuminsá na Cas Marie, mi tin m'a kuminsá na aprel trahando na Cas Marie. Resien? Resien, si, hopi resien. Di aprel pa awor kiko ta e eksperensia ku bo a pasa den dje? Mi tin di bisa super, super, Tur super. ta positivo. Si, si. Y mi ta bin tur dia traha cu hopi smak, cu mi ta pura pa e dia yega pa mi por haci algo nobo cu nan. Tempo cu bo ta bay scol bo tin bo amiga o amigonan di scol ainda, nan, bo tin contacto cu nan pa comparti loke cu bo a siña y aki? Hopi di mi amiganan actualmente tambe ta traha den e area di zorg, so nos por comparti hopi e con nos trabou ta y kico tur nos ta logra haci y siña un tiki di otro. Mi tin esun cu abo tin. E tin biaha tambe, si. Ta pasa, no? Si, si. Imagina esey, si. Si. Hopi nice. Ke men ora bo yega mainta y na cas bo bo famia, bo edenan Kon nan ta pa esaki? Awel, mi kasá ta hopi orguyoso di mi pa e trabou ku mi ta hasi. E sa ku e ta nifiká algu importante pa mi, pasobra mi ta sinti un tiki ku ora mi wela tabata na bida mi no tabata por a hasi muchu p'e, i awor aki nan mi por yuda un otro. I esei pa mi ta algu super bunita, pasobra ku mi ta tresiendo alegria na un persona ku mester di dje. Ok, hopi hopi nice. Tremendo esaki. Nos a mira hopi di nan sinta na e momento aki. Nan tur ta mirando nos ma internet television asina grandi. E esei ta e clientenan, nan ta clientenan fiho di tur tur dia of tur dia tin diferente? Nos tin varios, e ta varia pa depende e dia, pero tin un par di nan si cu ta bin tur dia. Tur dia? Si, tur dia. Nos tin ariba djaranson y djabièrnè nos tin e grupo di memory. Dus esei si nan ta vas riba djaranson i djabièrnè, pero e otro dianan nos tin otro klientenan tambe. Dus tur dia bo tin esunnan ku ta keda, ku ta bin tur dia, pero bo tin esunnan tambe ku ta bin dos biaha pa siman òf un biaha pa siman tambe. Hopi bon, hopi nice man. Hopi nice Samantha, mi ta admira bo pa un hoben ku ta hasiendo esaki i naturalmente ta hopi kos nos tin di siña di bo. Sigur sigur bo tin un bunita mensahe ku bo kier a duna otro hóbennan òf otro personanan ku tin un persona na kas ku tin e problema di Alzheimer na e momento aki, kiko e nan tin ku hasi pa haña ayudo? Den e trabou ku nos mi ta hasi aktualmente e ta importante pa, mi sa e no ta fásil, pero pa e pasenshi. E pasenshi ta algo ku Tur dia no ta Boso mesun ta siña dia. haña pasenshi na skol? No, m'a nase kuné, a m'a nase kuné. E e pasenshi pasobra nan no por yuda. E ta algu ku nan no por yuda, nos mester tin e kompashon, e empatia, pasobra pa nan nan mundu ta kambia kompletamente. Anto no ta tur kos nan por mas manera nan tabata por ántes, anto e frustrashon ta hasi al pone nan sinti mane tristo anto nos no kier pa nan frustra so si e kos tin ku dura ban bisa un tiki mas largo ku e lo dura normalmente ta ok pasobra e ora bo sa e ta e ta hasiendo e riba su pace y esei ta importante pa e por bai riba su pace pasobra tin bia hasi kos pura pura no ta e manera. Pasobra sa hopi hende tin ku lubidá ku nos tur ta bira grandi. Nos no sa kiko tin pa nos ora ku nos a yega edat. Awendia, mi a komprendé un rato pasá di un persona aki nan mes ku tin di yòn. Un edat hopi yòn ku bo no ta imaginá ku ya kaba a a pasa òf a drentando e fase di pèrdè memoria i di haña Alzheimer ku tur eseinan. Anto e no tin edat. E no tin edat p'e. Anto kon bo ke pa nan trata bo ora ku bo ta asina leu? I esei mi ta bisa tambe no, mane mi kier mi ta trata nan mane si ami yega na e edat einana mi ke wòrdu tratá. Mi kier por bin kinan pasa un dushi dia ku yen amor, rondorná di kariño, e pasenshi, esei ta loke mi mi kier i e ta importante pa bo trata hende kon bo kier wòrdu tratá. Esei ta Exactamente. importante. Kon kon hopi kuantu hende boso ta hunto trahando? Nos tin nos ta aktualmente tres persona, anto nos tin diesinko kliente mas o ménos pa dia. Un diesinko kliente pa Sí, dia. sí, sí. Klientenan happy. Sí, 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 sí. Hopi nice. Bo kier a bisa algo mas? Bo tin un mensahe pa nos? Mi mensahe ta ku hasi un dia bunita pa nan ta importante. Pasobra ku ora ku nos nan yega na e punto einanan, bo por kind of bisa nan dianan ta konta, anto bo kier pa e dianan tur kaba riba e mihó pia posibel. Hasi e un dia bunita unda ku si awe ta e último, nan a disfrut'é to the best. Eksakto. Samantha danki pa kompartí un tiki ku nos i hopi éksito ku bo trabou. Masha danki. Sigur sigur, bo tin un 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 ser kerí na kas trese. Bo sa nunka ku e por kambia su bida di forma di ta kon bo ta abo mes komo famia ta siña kon pa anda kuné pa asina ki tin un bon relashon pa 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 e bai hopi mas tempu. Ku esaki nos ta bai den nos segmento spesial. Nos a bisa bo ròt nan ta konta chiste pa nos grandinan akinan i nos grandinan ta mirando tambe. Laga nos konta un bunita chiste hunto ku nos amigo Bashaka. Sakit un chiste di dia, chispa bo drecha bo dia. Corda bon cu mata, ta pa cambia bo carica. Imagina bo ku situacion ta asina frega, no? Bo ku di mi di ku mi kasá dushi. Traha dos pan pa mi ku loke tin den frigidèr. Bo ta kere ser de promé bia mi a kome pan ku eis. Un polis a para un gai, gai yòn, bai na outo, yega na bentana, Tarde kabayero, mi por haña bo rijbewijs? Gai di kuné, Rijbewijs? Un ta ku diesocho aña bo por saka rijbewijs? Sakit un chiste di dia, chispa bo drecha bo dia. Corda bon cu mata, ta pa cambia bo carica. Dia di Bestia ta serka. Abo tambe ke partisipá i gana premio pa e miembro di famia, e maskota ei di famia? Awel e ta fásil. Kuminsá manda nos desde awe pòtrèt di bo maskota. Tanto pushi komo kachó. Manda esaki na 597 23 23. Asina abo tambe ta partisipá pa gana premio danki na kompra Friskies di Purina i tambe Dog Chow di Purino. Kuminsá mand'ele di awe pa abo tambe por partisipá pa dia kuater di òktober nos ta sakando e ganador di tur e premionan ku bo ta haya pa bo pushi òf bo kachó. Kuminsá awe me na 597 23 23. Pasobra nos stima E miembronan di famia. Televidente ta lansa un timeout kortiku asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Konektá ku nos riba nos páginanan di social media. Importante pa nos. Sea responsabel pa bo mes y pa otronan. No maneha bou influencia di alcohol. Usa bo amigo Didi. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ey, bo sigui manga gani hasi? Ban yama, ban yama no! Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi n'ta comprende dikon bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Bibi directo for di Cas Marie Mama Tisa akinan den e pueblo, e curason di Santa Cruz, asina contento y agradecido pa tur invitadonan te cu awor aki cu nos a haya den nos edicion especial. Ful e luna ta un luna di concientisacion di papia riba Alzheimer, di tur e tiponan di demencia cu ta existi, pero tambe un rato pasa cu nos a combersa cu varios di nos invitadonan, e proceso pa yega pa bo por bishita akinan tin cu cuminsa na un huisdokter prome, un bishita, pa asina aki huisdokter por verwijs bo por ehempel na un centro di memoria y nan nan ta haci varios tipo di test, si ta asina cu ta cay bao di un di e tipo di demencianan cu tin, pasobra tin Mas di shen sorto, e momento e ta bai sigui un intake pa wak kon ki stage esaki ta i ki tipo di demensia nos ta papia di dje i e ora ei ta bini e petishon pa por bishita un di e kasnan ku ta e pasadianan ku e idea ta ku rònt di Aruba promé ku desèmber lo ta bai tin mas. Nos ta spera ku esei ta e e realidat tambe pasobra por ehèmpel ora nos ta kinan nos ta wak kon kontentu tur esnan ku ta bishita Kas Marie Mama Tis na Santa Cruz Kon kontentu famianan ta, kon kontentu esnan ku ta bishitantenan di kinan ta, anto bo ta wak e ta nesesario den hopi distrikto. E ta un alivio pa famianan, e ta un trankilidat pa esnan ku ta bin kinan, nan ta sinti nan mes stimá, esei ta e parti hopi importante ku nos no mester lubidá ku un dia kisas nos tambe ta yega den e stagenan, e fasenan. I abo tambe lo kier sinti bo stimá. Bo kier sinti bo útil, ku nan mester di bo, ku bo ta importante, i esei awe nos ke trese dilanti. Anto nan ta bai tin un aktividat djasabra, esei Elisa ku Samantha ta bai konta mi un tiki di lokual ku nan ta bai hasi, pero tambe mas aki rato mas e hopi bunita, Samantha disidí di traha un poesia, un poema, ke ta bai deklamá pa nos mas aki rato. Pero mi ta kuminsá ku Elisa. Elisa, ki aktividat nos tin djasabra akinan? E djasaba aki nos a bin ku un idea pa yama konsientitashon pa nos grandinan ku tin Alzheimer òf kualkier forma di demensia i nos kier a hasi esaki ku arte. Arte ta un manera ku nos por ekspresá nos mes i por demostrá tambe tur lokual nos grandinan por hasi ainda. Tur e artenan ku lo wòrdu demostrá mañan lo tin pidanan di lokual nan a hasi. Dus hopi di artenan nos a tuma tempu pa trah'é pa asina duna nan sufisiente tempu pa por demostrá tur lokual nan por ainda. Dus tur e artenan ku ta nifiká algu ta traha dor di nan, si. Pero mañan e ora lo bai hasi un forma di un expo di tur lokual ku nan a traha? Si. Sí, e ta nos evento ta yama Capturing Kindness. E ta mane un walk-through photo shoot unda nos tin diferente seccionnan cu ta trece e un bista di kico demencia of Alzheimer ta den un forma bunita y artistico. Anto nos tin bo por para dilanti cada un di e seccionnan aki saca un potret anto usa e hashtag Capturing Kindness Casmarie pa mustra bo apoyo. Esei ta hopi bunita, famia, tur hende por bini, no? Pa asina por contribui na e awareness, na e concientisacion cu nos ke trece, pero tambe cu bo tambe ta uni bo mes na esaki. Mi ta bisa no tur cos ta den scuridad. Hopi di nan tin e luz y nan kier pa bo cana cu nan, wanta nan man y guia nan, pasobra hopi bes nos ta lubida cu un parti kisas no ta akinan, pero e resto t'ey. Y como e resto ta akinan ainda, nos tin cu mustra nan e amor. Mi a gusta e titel cu boso a usa tambe. Pasobra e parti di bondad, di amor, di cariño, di afeccion ta loke nos hendenan mester, vooral den diferente station di Alzheimer, di demencia. Ta hopi importante pa nunca no rabia cu nan ni perde pasenshi. Nan no por yuda shon, esei nos tin cu comprende. Anto e actividad aki nan ta habri pa publico, pa tur hende, anytime nan por bini, di di ki ora pa ki ora esaki ta? E ta bay ta djasabra di nuebor pa seis or. Nos mes ta bay tey kinan pa ricibi pueblo completo, dus Aruba completo ta invita di grandi te chikito pa bin saca portret dilanti nos artenan. Pa casualidad nos tin un sneak peek cu a aparece henter e rato den nos programa cu ta e bunita bala decora na biña kinan. Esey ta algo cu nos a haci cu nos clientenan cu ta bay worde poni den exposicion di mañan. Bunita. Na mes a trahe, no? Y e color ta ta identifica cu Alzheimer. Ke men e color ta un color cu ta concientisa, cu ta trece na conocemento tambe di tur tipo di demencia cu tin, pero por biba cune y por guia nos sernan keri den e miho caminda posibel. Loke mi ta haña bunita tambe ta cu riba e mesa nos tin hopi otro craftnan tambe, bo ta wak hopi cona cu e clientenan ta traha, mi ta wak un bunita mata kinanan cu boso ta hinca potret di nan, ta algo hopi bunita cu bosonan ta hinca tambe den otro di esnan cu ta bishita bosonan. E ta forma parti di e e family tree nos ta yam'ele, pasobra asina boso ta considera nan tambe parti di boso famia. Nan no ta djis un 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 pashente, un cliente so mas di kinan, nan ta parti di boso famia. Sí, e bunita tambe di e Tree of Life of Tree of Love, e family tree, ta cu tin di e potretnan, dus esunnan cu ta mustra toch un poco mas blauw ta Portretnan ku un bishitante mes a traha, e ta ta komo hobby ta ta traha portretnan, dus photography, i ora momento ku el a hasié el a bo ta ta wak bek e ta e photographer, el a laga nan sinta na un posishon e master, master, el a trah'é. Sí, dus. Hopi bunita e creatividad akinan y bo ta wak atrobe nan por asina hopi. Nos no mester pensa of pa miedo nos ta limita, nos tin miedo nan haci nan mes daño. No, bo tin cu duna nan espacio paso tanten cu nan por y bo stimula nan ta miho ainda pasobra e parti motorico bo mester keda stimula nan. Mas Sedentarionan ta mas un kaminda bo pone nan sinta, esei ta pone un hende bai hopi atras. Siendo ku si nan ta aktivo sosialmente, motorikamente, trahando, kombersando, hasiendo diferente aktividat, esaki ta yuda nan pa nan no bai atras. Nos ta wanta nan akinan, nan ta ku nos i bo ta wak tambe ku e nan mes ta sinti nan mes Stimá. Ora mi ta bisa stimá, útil. Bo ta laga nan hasi konan pa bo, bo ta pidi nan yudansa i asina nan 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 autoestima tambe ta subi pasobra nan ta bisa wak, nan mester di mi ainda. Esei ta parti hopi bunita tambe ku mi ta wak ful un tim. Loke a akta a hala mi atenshon di bera mainta tempran bo a menshoná esaki, mi ta bai menshoná atrobe, e kantamentu, e alabansa ku nan ta hasi tur huntu, no nan tur ta kanta, ta algu hermosísimo. Hopi bunita ku bo sta hasi. E evento di mañan nos tin e parti tambe pasobra nos ke konsientisá esun di mas grandi Tene esun di mas chikito. Anto pa medio di esey nos kier nos a trece e idea di un kindness rock unda bo ta bay cu bo chikitin na cas, bo ta bay busca un piedrita den mondi, bo ta decor'e, anto bo ta skibi un bunita mensahe riba dje pa nos grandinan. Oh bunita. Nos Anto ta nan bay. nan ta trece ora bek pa boso. Si, nan ta bay trece den nos kindness basket, anto otro siman nos ta bay lesa tur e mensahenan aki voor bek na nos clientenan, anto nos ta bay decor'e den nos patio pafó. Hopi bunita, pa ora nan mes ta cana, nan mes por wak e mensahenan aki riba e piedranan, no? Esey ta algo hopi bunito cu bosonan ta duna e pueblo Aruba, no? E principalmente mi ta bisa atrobe, nos tur, cu un dia of otro cu Dios duna nos bida y salud, nos ta yega edad tan bunita halto, bo por disfruta y bo sa cu na Aruba nos tin lugarnan cu ta vang bo op, tin bo tin bo di bera na consideracion y famianan, pasobra boso ta un alivio, boso ta e man derecho di hopi famia. I esei ta algu di aplaudí. Na kuantu trahadó nos ta papia kinan di djele, Elisa, ku ta hasi bunita trabou aki? Kinan na Mamatis nos tin kuater hende ku ta traha aktualmente i na Savaneta tambe nos tin vários. Tin un piedra kai. Tin un piedra ku kai pa despues. Pero si. Ta asina y ey nos tin hendenan tambe cu ta yuda nos, dus na na Savaneta nos tin un vrijwilliger tambe cu tambe ta yuda nos y nos lo invita pueblo di Aruba semper nos pornan ta habri pa cualkier Boso vrijwilliger. tur dos di berdad y hopi aña cu nos ta bishita Cas Marina Savaneta e ta agradable, e ta dushi pa wak. Hendenan ku tin ègt amor pa e trabou kinan. Bo mester tine o bo no tine shona. Pasobra pasenshi ta algo, mi ta yam'el un un hoya presioso den bo karakter ku bo mester por tine. Enton bosonan tine, pasobra e trabou aki ta rekerí di hopi pasenshi, hopi empeño tambe pa yuda esnan ku ta pasando e momentonan aki. Hopi bes difísil pa nan mes, pasobra nan mes ta sa kiko ta pasando, nan mes ta komprondé, pero bosonan ku amor i kariño ta guia e e clientenan di kinan pero tambe e famianan. Ta hopi importante no pa mi cu boso ta un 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 schouder pa nan yora, pa nan uit nan mes pero pa guia nan tambe y bosonan ta e luz pa nan, boso ta e speransa pa nan. Mi no sa si nos por e ora mi sa si bo ke declama pa nos caba Samantha paso esaki ta algo cu bo mes a skibi? Sí. Dicon bo a skibi? Mi a skibi esaki pa den memoria di mi wela y inspira dor di mi wela tambe. E ta mi mes wakiendo e, mirando e mundo di Alzheimer den su bista. Bo sa bibel e ora? Sí, sí. Bo mes Bo a bibele ku un ser ku bo ta stima hopi. Sí. E tabata ta na un momento e no tabata por a kòrda mi nòmber mas. Esei tabata algu hopi fuerte. Pero sí, nèt promé ku el a fayesé, dus un par di tempu promé ku el a fayesé, e por a menshoná mi nòmber. Esei mi kier a bisa ku tòg el a kòrda bo na final. Ke men, bo ta wak no ta tur ora ku nos pensa kosnan ta Ta over, it's over. Anto esei tambe ta e speransa, e lus ku ku bosonan ta duna otronan. Esaki bo a skibiele resien, Pele? Sí, m'a skibiele pa e luna biña, luna di Alzheimer. Den e poesia lo wak bek e momento unda mi wela por a rekonosé mi. Dus, sí, e ta algo ku Prome biaha m'a skibi un poema y m'a logra haci algo cu mi ta super proud di dje y cu ta duna un bunita bista y e e realidad tambe di kico e ta pa un persona bibando cu Alzheimer of demencia. Y bo ta bo ta comparti esaki awor aki cu tur esnan cu tambe tin un ser keri of un conoci cu ta biba cune i ku ta stim'é hopi. Esaki ta sali di Samantha su kurason. Mi ta bai duna bo e pase, Samantha, pa bo lese trankilamente, pa nos kompartí tur esnan ku tambe ta bibando ku un ser keri bo ta stima hopi. Atrobe, amor ta tur kos. Dun'é hopi, hopi amor. Samantha, adelante. E poema aki ta yama E huki di mi kurason. Mi ta kambiando. E persona ku bo konosé Ta wak bo bek ku wowonan di amor i alabes ku un mirada poko konfundí. Karanan konosí ku nòmbernan pèrdí. Tur kos ku mi a kere mi sa, awe mi no ta dje sigur. Sí, mi karakter sa tambaleá. Sí, mi palabranan por pèrdè direkshon. Pero e amor ku mi tin pa bo nunka lo pèrdè konekshon. Mi por sinti tur bo amor, bo sa? Ounke palabranan por falta mi, bo man riba mi semper ta kuida mi. Mi mente ta bai bin mane olanan na kantu. E mundu ku ta konosí awendia ta mustra straño. Demensia a hòrta for di mi momentunan ku mi kier pa ripití. A kita di mi rekuerdonan ku mi semper a kere lo keda. Ma e persona ku bo ta stima ta skondí den e kamber di mi kurason. E momento mas inesperá bo lo wak mi bèk, bo lo rekonosé ku ta e ami di semper. Ai ki dia mas anhelá! Pa awo mi lo keda mira bo for di e huki di mi kurason. Dediká na mi wela Felicia Maria van der Biezen i tur nos sernan kerí bibando ku Alzheimer. Hopi bunita di berdad, hopi hopi bunita. Samantha esaki ba hasi el pa bo wela pero pa tur esnan ku na momentonan aki tambe tin un ser kerí ku ta biba ku Alzheimer sa ku bo tin hendenan rònt di bo ku ta support bo, por ehèmpel un Cas Maria akinan na Santa Cruz, bo tin e Cas Maria na Savaneta, akinan ta Cas Maria Mama Tis, pero tin hopi hende ta bibando e mesun momento e situacionnan tiki facioso, pero bo sa e cos di mas importante den bida ta pa nunca perde fe y nunca stop di haci bo oracion y tene bo mes den fe, pasobra Señor ta scucha nos tur, hasta den momentonan cu nos ta pensa cu e no ta scucha nos, e ta scucha nos y e ser keri e di bo ta simplemente hopi amor y pasenshi bo mester dedica na dje. Mi ke gradisí bosonan, Elisa, full e team di boso. Mi ta wak ku nan tin hopi aktividatnan ta go on ta sigui awe diariamente ku boso bishitantenan i atrobe si nan kier mas informashon i asta patras di Samantha bo ta wak un bunita box traha, donation box tambe pa Cas Marie, esei tambe semper bai ta bon bini no. Esnan ku kier hasi donations seka bosonan e ta bai netamente entre otro pa bosonan por sigui hasi diferente aktividat ku e bishitantenan kinan. Sí, claramente. Y nos kier a duna danki tambe cu un piedrita unda cu tambe por ta parti di e arte bunita cu lo Sigur tin cu den si. cura. Mi ta bay pintele right away ora mi yega cas. Ivan tambe, un dice cu cuestion di Ivan, pa Ivan tambe pinta di dje, pa nos tambe pone nos mensahe positivo riba e piedra kinana. I kada piedra ku nos tur pone simbolikamente tambe pa nos yuda un otro hende, esei tambe ta e e piedra ku bo ta konstruí e fundeshi i despues bo ta konstruí un sistema fuerte den nos komunidat ku nos tur ta supòrt otro. E no ta un problema kisas por ehèmpel di un Samantha ku pasa den dje, kisas di un Elisa òf di otronan ku ta bin akinanan, pero e ta algu di nos tur. Un dia atrobe si nos yega edat bunita, haltu, Nos tambe kier tin un support, un sistema caminda nos comunidad ta vang nos op y ta yuda nos y ta guia nos. Danki na bosonan pa e bunita trabou y awe cu nos edicion special nos ta dedica e full e luna kinan di september na Alzheimer. Nos kier tambe sa pa bosonan sa cu semper nos Mainta Tele Aruba ta compaña bosonan. Ke men cualkier actividad cu nos por yuda y support boso, bos ta conta cu nos sosten tambe. Hopi danki. Masha danki. Masha danki. Hopi contento di tabata aki awe. Aki rato na e parti final. Ya mi sa kico e ta mensahe mi tin pone riba dje y mi ta sigur cu Ivan tambe pa nos tambe contribui na e bunita support cu nos ta duna esnan di Cas Marie Mama Tis. Aki rato nos ta bek. información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta den e parti final akinan bibo y directo for di Cas Tantin, Cas Maria y Cas Tantin aki den e corazon di Santa Cruz. Nos kier acorda bo rato prome cu nos cera, awenochi shetor, Canal 13 tin Nos Bario. Den Nos Bario bo ta keda cordialmente invita, awe ta un topico sumamente bunita, entre otro e caha di orgel, dus como instrumento di tradicion. Tin planificacion urbano, tin arkeologia maritimo y tambe tin e liña historico pa bo por pasa un rato dor di dje caminda bo ta mira e desaroyo di nos economico of e desaroyo economico y un bushita na Parke Nacional Arikok. Bo tabata den parke, no? Cu tambe ta cay den e curason di Santa Cruz. Eso, mas asina ta bo no lubida awenochi shetor bo tin un cita cu Telearuba, Canal 13 pa bo mira e tremendo interesante Programa aki, un seri di nan ku ta na kaminda. I si bo kier wak e otronan anteriormente di season promé, bo por bai riba YouTube, pone Den Nos Bario, bo ta kuminsá wak tur ku bo a pèrdè di aña pasá pa awor aki. Exactamente, masha masha bunita mes. Mi tambe haña mi piedra. Hopi great, hopi hopi nice. Mi ta bay pinta algo tambe pa nos pasa la E muchanan ki ta ta ke mi tira un di nan kuné, mi di no, pa awoki no, mi ta pint'é. Otro bia mi ta tira otro pa nan. Pero nos ta gradisí di bèrdat tur esnan ku tabata invitado speshal den edishon di awe, gradisiendo a boso tambe unda boso por portá. Hopi hopi danki, bon wikènt. Tur kos bon.